Вот бас сима там стеда. Кетип кой. Бале водой. Ушласа. Аге маам берсе. Абиттен ал келмеди кой тате. Йо, бастай бер деген чыгары. Коюңдар да. Бол, болду. Бастаң. Полиядагылар барындар тез-тез деди кой, жаныстады. Болду, болду. Уақыт болуп койду. Бастай бериңиз тате смело. Кутсуз жер. Бастаң. Опс, мына кеттиңиз. Ал деп. Ал болады. Эт турасында ғой, қайық кім салды? На хайсы, на хайсы. На тайгаман. А, төбесіне қой. Алмат командасының 5-ші номердегі ойыншы көтеріп қойып, тағымдап кетті. Өлең ақыл бол саған байда. 5-ші номерде қойдың. Нұғайбек Думан тағымда. Айда Думан. Туралы байда. Қауіпті сәт. Бүгүтчө шүйүлүп келип кетти. Жиберип атсың бочкин жокла. Төрт командасы бар. А төрт бизде үч командамыз бар. Эрмен Майнер жигиттин тагында Алматы ойунчусунун. 11 номерге ауысты. Ратай Жасулан тагында. Ал айтпай сыртында 10 дейм. Папа 11 11. Мен айтқан 10. Жоқ, 11 де болды та, 10-ға пас берді. Дұрыс қой, отыр ғой, мен пас бердім. Шақтың ба? Келеді жан. Жекпе жек кім? Там сайт та қой. Ирген. Сразу тренировка болды. Жоқ, жақсы. Қанда бар ғой, қанда бар. Бір көргеннен бәрін жаттап алған еді. Қағазға да қарамайды. Қаз басталды ма? Енді 2 жарым минут бол. 2 жарым минут болу. Алдыңғы бағайдың ұстап қаса кетеді ғой. Пас берді. 11 номер былтыр бармайтын ба? Мен былтырғыларын білді ғой, қатысам қоймайды деймін. Дәу бала сияқты ойнап жүр ғой. Нұрболдың балдары ғой бұлар. Нұрболдың балдары ғой. Мен Астырауға ойнап беріп жүрген молодец қыз сияқты жасөспірім ғой. Олар только команда ойнатып отырады ғой. Алматыда ше. Серьезно, ойында ше, только ойнатасыз. А. Ойында тиреше ойнаш. Молодежка үйде ойнап отырмыз. Әне молодежкінен жеңіп қойды олар. Екі айлығын дайындап отырған. Осы айтып тұрмын. Молодежка деп. А, Шымкентте болғанда дайындап отырмын. Молодежка шауып жүрген балдар болса онда. Жоқ, молодежкасы да осылай, тренировка да, юношасы да осылай. Қайтып қандай топ сен? Так, Атырау айнығын кіммен ойнады? Біздің топта болды ғой. Неде, неде, неде? Шымкентте. Шымкентте? Иә. Кімнен жеңілді олар? Қол сала беріп, сала беріп, түспей жынды болды ғой. Алматы облысынан жеңілді. Алматы қаласы ма облысы? Жоқ, жоқ, жоқ. Ай, кім Тахир ойнады ғой жекпе жекте. Қуанның ұры. Біздің ойнады ғой. Біздің ұтылды ғой. Кейін финалда Шымкентте ұтылды ғой. Қуанға ұрып боқтап берді. Бұлар ол кезде ұтылып қалды ма Алматы? Бүйтіп ойнаған жоқ қой өзі. Ол кезде бұлар Атырауға бұл состав емес қой, бұл состав емес. Жастарының составы Атыраудың ересегіне ойнап тұрады ғой. Жастарын апарып, ересекпен ойнатып тұр, көрдің ба? Жастарын апарып, ересекпен ойнатты ғой. Ересекпен ба, молодежь ба? Наурызда ересекпен ойнатты, наурызда. Иә, анау неде? Чемпионатта өз молодежьдер ойнады. Ашылуында ойнады. Ашылуында, а. Молодежь келді. Паспорттарын алып тексеру үшін ештеңе емес, претензия имеет етеді. Ол
Тавка бирни шауп келер еди го. Э көрдүң ба? Жекпе-жекте урып, урып алып да ерлан. Эмнеден? Экинчиде мен улан абала чыкпай калды да, өздөрү спокойно ал бойноп атат. Ой, тоқтат. Айдын айдын жүрүп. Бирин номер, Салым. Биринчи номер Алматы. Биринчи номерде Максут Азат. Э жазып отурмадым. Жазыпчы. Кан ушка. Уақытсыз мен не аламайм. Ана секундомерге карамасаңыз. 7-чи. Жети гол ya. Жо, биринчи номер. Биринчи номер 7-чи гол. А, 7-0 ya. Сын топ. Сынбайтын столдар бар еді. Бәрін әкеп топ. Мен отырған отырасыз ба? Ана біреулер әкеп тіккен ғой столдар. Жаңағы бала атқанып кетті. Түш жағынан басып отыр. Ермек қылды. Ой, сен алдынан дейін өткеннен қосам. Ну, ат. Отырасыз ба? Түзде отыра бер қазір, көресің. Емес. Тип қалды. Емес. Отырасыз ба вообще? Қалым. Айнұр. Қалым болды. Жоқ, болды. Ана, әпшеге әп берші. Болды. Тіпті қолы түспей қалды. Тіпті. Сен бір гол салып қой, бірінші номерге. Айнұр вообще отырасыз ба? 7-ші минут, 2-ші таймның. Біреу қапты ғой. Мына барын ішкен жаңа андай солай. Бұл басын айын деп тұр. Қостанайда өзі сауыс қол бар ма? Жаздың ба Айнұр? 7-ші болды. 7-0. Бірінші номер. Бірінші номер салды ма? Уақыт маған жасымды алды. 7-ші минут болса. 2-ші тайм. Бүгін осы бітті ғой да. Қазір алдына қарап тұр. Аға бар ма? Нұр болды мықты. Негізгі мықты тренер Нұр болды. Жазым ғой иә? Шатасып қалмайды. 7 болды иә. Бұл Атыраумен содан ұрысып кетіп қалған ба? Иә, бұл Атыраумен ұрысып кетіп қалған ба? Иә. 22 дейді ғана түсті ақша. Төлеген дейді. Төлеген дейді ба? Әні беремін. Ертең 30 мың. Ааа. Құдай, әңгі шақсы. Береді ғой, бірақ жаңағыдай екен ғой. Точно ата ауырды ма, укол салынды ма атқа, қандай укол салынды. Ох, мына сараптан кетсін. Осы жерде директор. Стол опасный екен.
Çittin öyle ha. Aldın da geldi. Hadi. Gol sağlığa talası vardır kollar hocam. Gol sağlığa talası vardır. Hocam bunu aradan sonra bir tane vermeye koy. Ana cahsat tekeni de zına işte. Oy be şiş. O streç nişe alıp ötkendirinden korkam. Casa öspürümünün o susundan korkam ben yani. Yeresek de korkmaysın da casa öspürüm camın. Salım. Salım 9. nömer Almatı qalasının oyuncusu. Nurbolat Naran. 8-0. 8-0 ma? Bitkek bağış bağış. Bitken kizde bir ağa etkiler. Git kaldın mı? Kim? Git kaldın mı? Nerede kırıyordu hocam da uçuşu? Yok. Devkaların caman edesi var. Bala cengili batsa karamayı getip kalıp da olmaydı. Kaçasın şimdi? 12. Hazır evlata sonu 5 minutta var baya soğat yaşa. Bulardı bular. Soğatınlar cibir etti burası. Tramba verin derdi bir şey. Şey boşuna bakınca var. Oldu olar. Kağıtsıza gitti olacak. Anlar da cak sıralım. Olmaz. Orada da olar yani normal görüp bu da linye getirmeyi olar da cin kutu. Olar kayda yendi geçer geçer geçer. Siz sen de oynayı verir görüp bir şey. Ha? Ha anaların yerine timi görüp bir şey. Yeterli yerimiz gibi mi? Yeterli yerimiz gibi oturdu. Mala desin bana keşire keşire deyip kete verip yok oldu. Anda uğruk. Maktap kete verip. Kaz görüyorsun mu? Bunlar Cibere dana yaşan. Kağısın da. Almadı dayında muhtem abi. Zor anlaşıldı. Çok soruyorum. Кеше айттым да канеген бизге Алматы Әулетан жеңип тинди, бирок бизге негизи Әулета керек еді. Ой, сен де. Мен нұр болды білем, даже сен де ми. Эй, тактикасын қойып ап. Асықпай таста енді. Жоқ. Bir daha din baktı bir de. Çok kişi sana mı? Salım. Evlatanın 12 mi 2 mi? 12. nömerdeki sporcusu Tırmahan Devlet Gerey. Minutun 15'incisi. Formalar var dostum, formalar var dostum. Bu formanı aytıp atınız mı? Oblısın çempionatlarına kimin de? Tokyo Kazakistanski, Respublikanski jarışqa kiyesin. Ne ya? Kadırı bulmay kalıp. Sana devlet, devlet tipi mi? Bolat. Örkut var oğlum.
Yer bol öz bunun koradan kitkeş edi o. Yeni yer kitti mi? Hani kimde yer kitti aldı bu? O at sen atında mı? Hani kimde mi? Ha bu da. Kitkeni anlam. O rönkiye bağlı midaş düşedi o. Yer bol. Yer bol. Ha bu sizler zor ya. Kim 11 mi tağı? Ya balan sen kürüstü koyup kok varga getik ama. Kürüst aydın, kok varga kızık balın. Bu ata oğlum bin adam. Altın yakında adı, yakın çorun da alem çıkıyor. Malades. Hayır diyor otur. Bizdeki cengil kop, kanattın kızı cengil kop. Üçüncü grupta. Kanattın kızı bizde. Ha, Bartok da ya. Siz de terk edilir o ya. Ya. Cengil kop. Ben işlemi. Kaçasınçı bu? Kaynalı. 9'da 1 mi? Kaçasınçı bir işlemi, bir işlemi. Almatı Galas Salim, 1. nömer Maksut Azat. Есеп 9'da 1 Almatı Galas'ının paydasında hazırge. Атқа мінген адам ауырмайды, ата ауырумен ауырған адам жазылмайды деген рас. Қолмағанда, дөң қолмағанда ат болсам, оны құнанбайлап қойды. Altında çekiyor acı olup burayı. Altın klas. Altın dekim galası zor oldu ya. Ket kaptı oldu ya. Almatı'ya git falan buldu. Almatı'ya git. Bir de acı ortadan gezi çıkıyor. Bir de sonra. Bir de sonra. Ket kaptı kaldı. Ket kaldı mı? Sen de buldu. Ket kaldı. Kim gidip? Kim gidip? Kim gidip? Kim gidip? Koştum balasını. Oldan ne olur güzel. Stipendiyaga. Stipendiyaga 1000, 40000. Tüm ben oğan aytkan ya, sentyabrda bolar. Bırak ana yaktan zangı stipendiya bolsa. Zaten 1000 Ukrayna. Ne bir zukrat nazar. Yoşlar zukrat. Zukrat ne acı? Sodan başlar aile var ya. Onlar kayıt balat diye ne olsun? Başka yerde bir vardı stipendi. Neden de bize Yunus'ta kalmamın dostu ya. Bu projenin başta olsa özüm diğer türlü kalır. 19. minut etip atır. Al. Özüm bolam özüm bergizim endi. Bu projenin başta. Мега игрет бойно арасына жа бред көрдік та. Автор. Мен сентябрьде айтқан мен, келді, ваняқты көрейік, болмаса. Он жақсы сөз сөз алмады деп, маған мына сөз кім Азиядан келді, баласы кім жолда жа. Алып кеткен ғой. Тасам сізге қалай? Salayın durdurma ne? Siyaz ne işe var? Ne yaptın ne olacak? Belki de oldu. Bu Ceyhe son koyun mu buldu? Ne oldu son koyun? Yedin mi akıl koyunlar mı? Yedin stik olmuş neydi? Akıl koyun da. Hadi biz yemeğimiz de ne? Yedin dem alasın da şimdiler. Atlarında mıngızdır koyabiliyoruz. Dem alganda dem alıp tutkamasın da. Келіп сізден бір тайым шауып қойды. Енді аргүнде демалсын. Екі күн демалсын. Иә, аргүнде демалсын болып қалады. Аргүнде демалсын. Демалс келмейміз, онда бітіреміз қой жасты. Бітеді. Демалса да бітеді. Да? Аргүнде демалсын. Бүгінге қойды деп қойды. Әрге қорбайды. Уақыт төреші, уақыт.
Vakit. Vakit duruşu, vakit. Vakit. Vakit duruşu. 9'da 1 oldu mu? Vakit duruşu. Bu komandada Алматы қаласы менен Әулетаға командасының ортасында ойын 9-да 1 есебіменен Алматы қаласының пайдасына шешілді. Команда жетекшілері, команда жаттықтырушылары, төрешілер отырысына.